สวัสดีครับ Uqduq tanqma le lawr. Iqnan nar, saef-aer cav aqkaq lawr. Kircav, kircav kirtiv aqsaq paq aqkaq saef-aer cav nga lawr. Gharduq taq-aer lawr. Iqnan hawr-eu baebae siq ngar ni lawr. Saef-aer cav aqkaq gharduq bae-aer ma. Gharduq ngamaf cawq saqlaq tiq ghaq jawr mirnae, yawkeuv iqnan nar ma. Aqyawfmaf daqyawq-anr ha-eu laer jawrluf ngaq gar nymr lawr-aer, maqtanq caevlaer boeloe uini laer daedae lawr. Aqnymr keuv nae daqyawq ghawqmya maeq-eu ngaq siq lawr. Aqyawfmaf kaq daqyawq-anr ha-eu jawrluf taef ngaq siq lawr. Saqlaq deuq lawr. Kircav saef-aer cav-aer nar. Lar nga, lar nga, daqyan lar nga. Uqlor awqlar lawmir awqlar nga laer lawr, nymr lar-euq lar-euq larluf nga, bar oe gawq nga. Oekeuv nya-aer uqyaer par yaer le-eu siq lawr, gardeuq-anr bae saef-aer cav-aer bae lawr. Larkeuv nae arsiq caer zanq nae deuq-ar lawr. Ya ur keuv ya paef dzaq maqnga. Ya ur lawr ya ur. Yur jawr nga ya ur keuv lawr. Larkeuv nar arbaev caer ya gar lar uiq nga le. Lafsaq maqjav siq-aer oe-eu ma. Uqshoe laf maqsaq laer. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ Nawq-anr dar nae aqtanq diq-eu. Teughaq yawyaef muiq nya nga nae. Teughaq uqlor maqcoeq dov nar, aqlor mir dzaqlaer jaeq nga. Larganq nga, larganq nga iqnan lawr hae. Aqkaqzaq taef nar nga iqnan nar lawr, aqkaqzaq taef-aer lawr. Aqkaq maqtsoeq dm dm-aer lavcav lavcav lawr. Oerghaq nyae maeqnaeq-aer ghaq lawr, nyae maeqnaeq-awq. Garcae ghaq nar nyae maeqnaeq nga lawr, nyae maeqnaeq-eu. Gardzer paw nyiq ghaq maqnyae nya-ir. Daqyan lar nga le, daqyan lar nga le lawr. Pawrlaq kae lar nga le lawr, pawrlaq kae lawr. Or, daqyan par jawrgeuf nga siq, maqyo nga siq daqyan lawr. Uqlor kaq hawq lar, lawmir kaq hawq lar, khaqmir kaq hawq lar nga le iqnan nar lawr. Iqnan nar marmar nae aqkaq taef taef nga. Iqnan nar aqkaq maqtsoeq dovdov lar iqnan nar lawr. Iqnan yawqgar yawqnav maqtser aqkaq maqtsoeq dov nmr nga lawr. Heugar lar-eu yawnyir yawqghaq nav-awq lawr. Aqjeq kaq nae lar maqkaq lawr. Yawqgar yawq-aq, heunav nar maqdov luf-a siq aqkaq maqtsoeq lawr. Daqyan maeq-eu jir-aq siq lawr. Aryaq tsaq-ar nga. Paqmir aqkaq, paqmir aqkaq. Uqcoer coer bya aqkaq lawr. Aqgar nae lar-euq maqsiq. Lafov laftav jav ma de, lafov laftav jav ma. Lafov mawf jav, laftav mawf jav laer-eu paw paw jav ma. Uqduq tanqnymr lafmir byan-anr dzeur ngaq le lawr. Lafkhoer myav maqtser lafnyir jawr nga.